Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n tmeddit. Tura yebda le confinement, tura nebdu lhedra. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen kra n tegnatin, isallen d umbaddal n wawal, akked diɣenni d kra n lmuziga, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ akka srid seg Tizi Uzzu. Ass-agi n wass n 6 yebrir 2020, ihi s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen, u ad d-nkumunti kra les images, u diɣenni ad wen-id-nsel ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad wen-id-nsel, wa ɣ-id-teslem, kul yiwen ad d-yawi tiktiwin-ines. Donc, akken teẓram d acu i iceɣben ussan-akini leǧnas merra, les médias, d aṭṭan coronavirus, donc i mazal-it yettnerna dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Mazal-it yettnerna, mazal ur yeḥbis ara. Mkul ass ttilin les bilans, yella udawi, llan des résultats, mais diɣenni tettxewwif kra n teswiɛt, imi mazal aṭṭan yettali. Donc, nenna-yas ad d-nawi kan ayen yellan comme bilan, ad t-id-nesmekti, ladɣa di tmurt n Lezzayer, akked diɣenni dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Akken teẓram, wwḍen wid yuḍnen aṭṭan-akini ɣer 1320 di tmurt n Lezzayer. Yennerna s 69 yemdanen di 24 swayeɛ. Wwḍen, leɛfu Rebbi, 152 yemdanen di tmurt n Lezzayer merra, u ḥlan azal n 90 yemdanen. Ma dakini di Tizi Uzzu, yella-d quand même, tbeddel, tella-d quand même un résultat, des résultats positifs, imi yebda yettenqas ladɣa di tama n Yiflisen. Iḍelli, yerna-d yiwen un cas positif di Tizi Uzzu, d yiwet n tmeṭṭut tesɛa 2 iseggasen di leɛmer-is, n At Si Yeḥya, tɣiwant Uẓeffun. Yewweḍ, leɛfu Rebbi, malheureusement, yiwen wergaz yesɛa 68 iseggasen di leɛmer-is, yezdeɣ dakini di la Nouvelle Ville, neɣ i temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. U ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ma yella yiwen yeḥla wakini, donc, d yiwen n umdan tama n Tizi Raced, yeḥla, duwan-t dakini di Tizi Uzzu, ɛla ḥsab kra isallen qqaren belli netta yettɛic, lḥaqiqa, yettɛic di tama n Lezzayer. Donc, d wikini i d isallen essentiels icudden ɣer waṭṭan-agi coronavirus. Tella la pression bezzaf ɣef les hôpitaux, sbiṭarat, tella la pression fell-asen, u ayakini, bien sûr, ɛla ǧal lexṣaṣat, tettwalim ula di sbiṭarat, tmura nniḍen, tmura, leǧnas nniḍen, yettili-d lexṣaṣ ula d nutni, tella une pression, d ayen i yessawaḍen, imahat ttqelliqen yemdanen aṭas ɣef wayakini, ladɣa ma yennerna waṭṭan-akini ar zdat. Ɣef wayakini, donc, nettmenni kan, nettmenni kullec ad iqerreɛ Rebbi lehlak-akini, surtout s le confinement-akini, akka tettwalim, tameddit-akini, dɣa waḥed n 11 dqayeq ayakini i yebda le confinement, yebda le confinement ɣef 3 n tmeddit, arma d azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Akken tettwalim, mazal llant tkergas i ileḥḥun, mebla ccek d wid i d-ittawḍen wa i Lezzayer wa, ur yezmir ara yiwen ad s-yini kan akka ad respectiɣ, ma iruḥ-d di Lezzayer, ad d-yeqleɛ syin, ad d-yeɣli en panne neɣ kac ḥaǧa, umbeɛd amek ara ikemmel ar tmurt, amek ara d-ikemmel ar temdint, neɣ ar Tizi Wezzu, neɣ ar Iɛeẓẓugen, neɣ ar Buzgan. D ayifi, mazal akka ttawḍen en retard. Bon, neḍmeɛ srabes n laman, ils vont être tolérants ɣef wayakini, parce que ad d-iruḥ yiwen, yezmer ad d-iruḥ di Wehran akk-ya, anda ara yerr, anda ara yerr i Lezzayer, bac ad d-iruḥ ar tmurt, ad iɛeṭṭel deg ubrid, amek ara yexdem? Donc, obligé ad t-yeṭṭef ayen akini, le couvre-feu sanitaire akini, deg ubrid, donc ur tesɛiḍ anda ara yerwel. Tura ma yella ttesriḥ neɣ ayen ilaq ad t-id-yawi, d lɛali, pour respecter la loi, respecter la discipline. Donc, akka d-twalam hadi-hina, umbeɛd ad d-nuɣal akka i tikkelt ar tayeḍ, tura ad d-nesɛeddi lmuziga i tikkelt ar tayeḍ. Ma tebɣam ad d-ikim ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, tura ad t-nefteḥ. En attendant, ad necɛel la musique. Azul ameqqran. Azul ameqqran. Lɛeslama-k. Lɛeslama ameqqran. Tselleḍ-iyi-d? Azul. Efk-aɣ-d la vidéo, ah. Awi-d la photo vidéo-nni, ah. Awi-d la vidéo. Awi-d la vidéo akin nwali. Ilaq akin nwali. Rajid, Rajid. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. Semmeḥ-iyi dqiqa, ad d-seggmeɣ ttawil akini. Oui, la souris tuxem-iyi. Amek i tettiliḍ a Meqqran? Ça va? Aql-aɣ cwiya, cwiya, tura, nekkni tura yebda le confinement dakini, a Meqqran. Voilà, ɣef 3 n tmeddit, voilà. I la Floride, ɣef acḥal i ibeddu? Awa, ɣef acḥal? Awi. Acḥal ara teqqimem? Acḥal? Awi, ah. Oui, oui. Oui, oui. Ah, d'accord. Semmeḥ-iyi kan ad d-qeɛdeɣ, ayen le son ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Ad d-qeɛdeɣ ṣṣut-ik bac ad d-yeffeɣ ṣṣut-ik mliḥ. Voilà, akkagi normalement ad d-yeffeɣ. Voilà. Ad tesleḍ akka tura? Akkagi, c'est très bien, c'est très bien. Aḥku-yaɣ-d amek tamɛict akkit dinna Marikan, amek? Voilà, normal, tura tamɛict tettwaɛeqel avec la mondialisation, y a rien de spécial. Wallah. Ɛina dina kif kif. Gar ciṭ d waṭas dayagi. Bien sûr, tura la question des moyens, bien sûr. La cwiya la différence, mais y a la routine, la vie quotidienne, y a pas grand-chose. Ah, d'accord. I winna, Winat, dinna tenniḍ tettemlilem-d akka ciṭuḥ Leqbayel-nneɣ dinna, neɣ xaṭi? Ah, tura anda lliɣ akka nekkini ur meqqu ara s waṭas. Wallah. Awa akka, awa xuṭay kan i yellan. Kif testeɛmreḍ tamurt weḥd-k dinna? Akka, weḥd-neɣ, ayen yellan. Bien sûr, bien sûr. Eh ben, c'est bien. Ouais, ouais. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef winna, twalaḍ, nexdem-d ayen-nni, le recueil des données, Leetchi-nni. Oui, oui. Et l'appel-nni ɣef Leetchi, donc j'ai eu quelques échos favorables, positifs. Oui. Leetchi, voilà, aṭas n tudrin, d'ailleurs, ad tbedreḍ même, waya iḍelli tbedreḍ taddart-nni di Buzgan, yeɛṭihem ṣṣeḥḥa. Ibekkaṛen, oui, oui. Ibekkaṛen xedmen déjà s... Mieux, voilà. Oui. Akka, nekkni, akkagi, il faut kan ad tt-id-tebdu kan taddart, ad tt-tban akk. Je suis sûr, ça va être propagé. Je suis sûr. Ncallah, ncallah. Llan wid ixeddmen ttawil-nni, llan wid ixeddmen ttawil n PayPal. PayPal diɣen-nni qqaren-ak. Eh, là, PayPal, transfert d'argent, un peu cwiya compliqué. Ah ouais. Tikkelt-agi yelha parce que chimi. Di le monde entier tzemreḍ ad tcotiseḍ, maca ma s compte bancaire, ma, il faut kan ad désigner yiwen neɣ sin, c'est bon. Oui, oui. Il faut authentifier ayen, en quelque sorte. D'ailleurs, même nekkni dagi, ma txedmeḍ la carte bancaire en tribune, ad iwɛer, ur tettɛeddi ara. Ah ouais. Ilaq ma taccordi-ak-d la banque l'avis favorable. Ilaq ad ẓren belli tu es au courant de la transaction. Oui, oui. Il faut qu'elle soit crédible, diɣen-nni. Mačči ur ttaken ara idrimen-nni. Akkagi. Ah oui, bien sûr. Am akken i d-tenniḍ iḍelli, waya tameddit mi d-kecmeɣ s uxxam, waya les émissions-nni. Am akken i d-tenniḍ, un contrôle rigoureux. Donc voilà, il y a une responsabilité, il y a un suivi, il faut une transparence. Mačči d llɛeb. Absolument, absolument. Mačči yiwen ad d-ijmeɛ idrimen, umbeɛd ad ten-yawi, ad ten-ijmeɛ iman-is. Ah, bien sûr, déjà dinna, di l'enquête-nni, tura mačči yeɛni d encourager, un encourager sabotage, mais di l'enquête déjà, il y a un truc dinna, ma iwala yiwen lḥaǧa ça va pas, tibloki, ad tt-signali. Ama signali le compte Facebook, ama pas signali le compte. Oui, oui, oui. Eh ben, d lɛali, ncallah. Mačči sabotage, un encourager, mais akka, en tout cas, c'est un contrôle rigoureux. Oui, d lɛali, wallah d lɛali. Lemɛawna i tudrin, i tuddar, c'est possible. Mais llan, peut-être, pour l'achat du matériel médical, neɣ comme la JSK xedmen ayen, xedmen ula d nutni, avec une association SOS Kabylie, neɣ amek i s-semman. Mais le problème, amek ara t-xedmen bac ad d-aɣen le matériel médical, par exemple, ur ttizmiren ara, parce que ulac matériel médical, ulac anda ara d-aɣeḍ. Tfehmeḍ amek? Ih, tura, akka, tura yiwen ilaq ad qelben, surtout sur internet, mais ça va prendre du temps. Mačči d lḥaǧa ad d-iwejden akka d umatu. Parce que déjà, même tuɣ-, amek ad transférer ɣer tmurt, axaṭer tout est fermé. Les liaisons aériennes, kulci, la télécommunication, transport, kulci bon. Qɛed iman-ik cwiya la caméra ar tama-yin cwiya. Voilà, akkenni c'est très bien, akkenni c'est très bien. Akkenni c'est très bien, voilà. Voilà, akkenni c'est... Imi tenniḍ, c'est vrai, amek ara transférer idrimen, il faut qu'il y ait une voie, amek i s-qqaren, il faut que ce soit par, ayen, par virement bancaire waqila. C'est ça. Eh, pour le moment, xaṭer acimi. Tura yukan serrḥen iberdan. Win akken ad ten-id-ijemɛen, asmi ad ten-id-ijebden, espèce dagi, ad ten-yawi ar tmurt mani, asmi dans le cas-agi d'urgence. C'est l'urgence, donc il faut un transfert bancaire bac ad ten-sxedmen le plus tôt possible pour l'urgence, agi. Oui, oui. Un problème. Annect-agi. Ad d-ifk Rebbi. Mais ẓriɣ belli que la banque extérieure, la BIA, c'est une option, acḥal. Même naqayen ayagi iɛeddan, fkan-d même la faveur, la possibilité, même ad ten-tceggɛeḍ en devise, ad ten-tjebdeḍ en devise dinna di tmurt. Yella, lorsque c'est des particuliers. Ticki c'est un particulier ara d-iceyyɛen idrimen, un particulier, un mandat international i s-qqaren, akken d-iruḥ en devise, ara k-ten-id-fken en devise dakini. Voilà. Ih, tura akka, c'est la banque, c'est plus efficace, c'est plus sécurisé, akka. Tura, voilà. Bien sûr, bien sûr. Chacun un comité de village, deux personnes, deg un compte, ad ten-id-recevoir ar din. D lɛali, d lɛali, ça va aider, ça va aider, c'est vrai, il y a beaucoup de gens ad qqimen ur xeddmen ara, ansi ara d-yawi aɣrum, c'est terrible, hein. Et ouais, surtout, oui, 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 surtout les journaliers. Nekkni malheureusement tettwaliḍ. Yerna akka, avec la crise-agi économique akka tura, ixedma tenqes déjà, même avant le coronavirus-agi tenqes. Wayeḍ le bâtiment déjà iwexxer ar deffir. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est un vrai problème. Akka. Exactement. Donc, akka, tura, c'est une, inchallah, c'est une période temporaire. Ad tɛeddi, akka, avec la solidarité, avec la solidarité de tout le monde, akka. Absolument. Inchallah, au moins, akka, au moins chaque famille, chaque axxam, yal taddart, au moins ad yeqqu tazurant. Ttɣiman ara yaẓ. C'est le minimum. D ṣṣeḥ. Inchallah, inchallah, ça va. Inchallah, ça va aller de l'avant, akken qqaren. Voilà. Inchallah, inchallah, oui, oui, oui. Et aussi, c'est une occasion pour, voilà, créer un élan de solidarité, tagmat di tudrin. Akkagi, voilà, mais donc, ad yili le pont de fraternité entre wigad yellan dagi akked imdaɣ din. Oui, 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 d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Atan amek. Absolument. Oui, oui, oui. Eh ben, merci. Donc, akka, on espère tura ɣac ad ḥadren. Am iḍelli a Dda Muḥend, wallah, wehmeɣ cwiya mi d-tenniḍ Tizi Uzzu, ṣṣbeḥ-nni tanini. La, c'est vraiment un peu étonnant. Wallah, ass-agi c'est pire, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wallah, tteffɣen lɣaci ṣṣbeḥ ar qwan, qwan lɣaci. Qwan wid itteffɣen, qwan wid ileḥḥun, il y a pas, ur ttḥadaren ara, qeṭṭun n'importe comment, xas keččini ad tiliḍ discipliné, ad terjuḍ s nnuba, akka, hop, ad d-iɛeddi yiwen, wallah, ma tuqeɛ-as-id akk. Ad d-ikcem, d acu ara xedmeɣ? Ad tennaɣeḍ yid-s. Akka, tura, yeɛni, ma yiwen, ma tella tesga, yeẓra ayen i tt-ixedmen, ur yettɛanad ara. Non, non, tella. Ṣṣeḥḥa-inek i yezwaren. Asma, tella sselɛa, tella kullec. Ruḥ ɣer yiwen, ruḥ akka, ad d-aɣeɣ yiwen tḥanut, dihin yella deg yiwen umkan deg ubrid dakini. Ufiɣ tamezwarut qqimen tlata yemdanen zdat tewwurt. Tewwurt, parce que tura ur ssekcamen ara lɣaci ar daxel, ur ten-ssekcamen ara, ar tewwurt i d-sserbayen. Voilà, yiwen yiwen. Yiwen yiwen ar tewwurt i d-sserbayen, lɣaci berra, i tlata yid-sen, imi wwḍeɣ ɣer din ufiɣ-ten ttemyexẓaren, ami i d-yenna bab n tḥanut, yenna-d d acu i tuḥwaǧeḍ, nniɣ-as zwaren-iyi-d wiki, ad ɛeddin wikini. Yenna-d xaṭi, xaṭi, widak ur nettawin ara. Mais ulac acu tettawim, d acu txeddmem dakini, ruḥ ad sen-iniɣ. Iwa, ulac, ruḥ, dégagé, ǧǧut wiyaḍ ad d-uqmen. Ma ur sen-id-uqiɛ ara, qqimen akkenni. Mbeɛd dɣa nniɣ-as efk-iyi-d aya d uya. Yefka-yi-t-id, yefka-yi-t-id kan. Ata iruḥ-d yiwen, qrib i yi-d-itegger. Awi-d akka, incroyable, les manières, ur yerǧi ara même pas ad refdeɣ sselɛa-inu, ad ruḥeɣ, ad d-yuɣal netta, ad yuqem. Yetteffeɣ-iten leɛqel, llan kra, wellah, wellah ma ssnen, wellah ma ssnen d acu i d coronavirus-agi, ma ttqelliben akk ad t-ẓren. Ur sen-id-uqiɛ ara. Voilà, hadi hiya. Akka, et mazal, mazal la sensibilisation, mazal, akka. Et tura, et f annect-agi, d'ailleurs, nella akka tura les avis mxalafen. Il y a un point qui qqaren, a weddi, puisque akkagi, puisque mazal ɣac ad temḍerkayen, mazal la circulation, awufan ihi ma tkemmel akka, ad ruḥen ar confinement total. Le confinement total, akka, ulac tuffɣa. Bac ad icirculi yiwen s l'autorisation, ad yeffeɣ lḥaǧa nécessaire s l'autorisation, neɣ ad s-nǧen kan snat tlata swayeɛ, maximum taṣebḥit, ad d-iqḍu yiwen acu ara yeqḍu, ad iruḥ s axxam dɣa tuffɣa ulac. Ih, xaṭer ma d ayakagi, mačči d ṛṛay. La, ma d ṛṛay. Wala nekkini, d'ailleurs, je lance un appel même les commerçants. Pour éviter akk la panique-agi, awufan ssya yakk lli facati, la demande, yeqwa fell-as la demande, pas plus n snat tɣawsiwin i uɛeggal. Par exemple, tura cekkaṛ n ssmid, ilaq les commerçants neɣ les dépôts anda ad tt-sserbayen, pas plus n snat tcekkaṛin i umdan. Sami d llan yiwen ad yawi xemsa, setta tcekkaṛin ur yettawac. D ṣṣeḥ. Wagi d baṭel. D ṣṣeḥ. D'ailleurs, dagi a Dda Muḥend, akkagi. Ama d aɣrum, ama d aman, ama d lḥaǧa-agi, usufar-agi akk lli essentiel, ur tettawiḍ ara nnig sin. Akka i d-ḥebsen akken ar d-uyan. Absolument. Awal lɛali. Akken tout le monde ad yesɛu l'égalité de chance, kul wa teṭṭes tɣawsa. Absolument. Akka. Akka, tura ad yehdu Rebbi bab-is, ncallah ad semḥsen, il faut prendre les choses au sérieux. Ncallah. Mačči d llɛeb, surtout akkagi, am gma-tneɣ Muḥend, i win ad d-témoignin si Fransa, d'ailleurs la vidéo-nni tesɛa azal d ameqqran, Absolument. Témoignin wigad ijerrben. Ad t-icfu Rebbi. Ɣaci ad wayen mačči d llɛeb. Axaṭer des fois akkagi nekkni dagi, wallah, ad ak-iɣur cciṭan, parce que d-heddren corona, coronavirus, ma ur nettwali acemma, ur nwala ara s wallen-nneɣ, ur neẓri ara akkagi, au paraître iḍerrun, ma twalam akkagi, ma d wigad ijerrben ad d-fken tinigiwin-nsen, ad d-fken témoignage-nsen. Donc, ad twaliḍ belli tigi mačči d llɛeb, ça existe. Parce que yezmer kan ad k-iɣur cwiṭ cciṭan, atan coronavirus ad d-heddren, ur twaliḍ ara akkagi un proche, ur twaliḍ ara win tessneḍ, amek i s-teḍra, ur teẓriḍ ara, d-qqaren kan di ttbiṭar, ur nefhim ara. Donc, d acu i d-yekkren la confusion, mais akka i s-témoigner. Wigad ijerrben, akka. D'ailleurs, ad s-nini i gma Muḥend, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Courage de témoigner, de, voilà, akka, yerna surtout nesɛa nxeddem di le secteur de la santé, donc, ur t-id-yewwi ara s ustehzi neɣ acu, c'est l'obligation professionnelle, c'est un sacrifice qu'elle a fait, atan, yefka-d tinigiwin-ines akken, ncallah, ya, acu neɣ ad d-iḍher Rebbi, ad semḥsen, xaṭer akka, nekkni, yaqin ad iḥebber, xaṭer ma teṭṭef-aɣ tegnit tenṭiq, ad tt-isellek kan Rebbi ɛla xir. Meqqar anda tura sɛan ttawiyat, sɛan les moyens, atan. Mais wara anda ulac les moyens, terwi. Terwi, taṣer. Absolument. Ad d-yefk Rebbi ccfa. Xaṭer nekkni akka ttawiyat ulac, donc, ad iqqal kan Rebbi akken qqaren. D'ailleurs, hana ass-agi wayeḍ di les infos, di le service épidémiologie de l'hôpital Tizi Ouzou, hana les médecins ffɣen-d ttreklamin beaucoup plus de moyens. Oui, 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 oui. D ṣṣeḥ, voilà. Ih, atan, ma twalaḍ ṭṭebbat ttreklamin beaucoup de moyens, mačči tura ɣaci ur ččin ara conscients, ur xeddmen ara confinement akken ṣṣwabiḥ, ddeɛwa ad tpropagi, après atan. Ahan, d'ailleurs, gma-nneɣ Muḥend si Fransa yenna-yak, anda di l'Europe, la culture-nsen, amcic, akka, iɣers, un animal, fkan-as azal, s lvaccin, ḥadren, aql-a dinna yaf. Atan ssawḍen à un stade, ad tt-décidin uma ad kksen la réanimation, ma ad tt-ǧǧen. Donc, la situation est vraiment grave. Ah oui, il faut faire attention, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik. Yaf di swa. Yaf di swa. Absolument. Donc, mi ara taweḍ akka le stade am wagi, anda imɣaren nnig 80 sna, ad kksen la réanimation, ad tt-fken i yiwen uqel di yeɛmer, donc, la situation est vraiment grave. Faut yeɛni yiwen ad d-yerr iwhi-s. D ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik a Meqqran. Merci beaucoup. Ad d-ihdu Rebbi, ya, bada tura akka, yiwen ur ifečč ara di la sensibilisation. Akka, nekni ad nsensibiliser, ncallah, ya. Ncallah. Ad d-ihdu Rebbi ad d-teɛqil. Ih, a Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Merci beaucoup, a Meqqran. Taggara, ass igerrzen, anda akka ɣer ṣṣbeḥ, anda ur igenni. Acḥal ssaɛa ɣur-wen? Ata. Ṣṣbeḥ d asigna, ačarda. Ah, voilà. Allah, Allah. Ah, ouais, c'est bien. Dagi, attan di 10:30 n ṣṣbeḥ. Voilà. Oui, on a un décalage. 5 swayeɛ. 5 swayeɛ. 5 swayeɛ le décalage. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Ih, neǧǧa-ken di lehna. Ruḥ-d wayeḍ. Ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, fi laman. Aya, beslama. Ṣaḥa. Ɛla xir. Tanemmirt i Meqqran i ɣ-d-isawlen, donc, di la Philadelphie. Voilà, ad nkemmel s kra n lmuziga. Akka tettwalim, la ville de Tizi Ouzou tuqem. Tuqem, surfet-iyi, la ville de Tizi Ouzou. I tettwalim akkagi, yebda le confinement akkagi tura. Nnas kan ad neqqim akka ciṭuḥ, ad d-nesken kra les images. U ad nuɣal tameddit, ɣef 9 tmeddit, bac ad d-nawi awal ɣef wayakini, ɣef coronavirus. Bɣiɣ ad awen-d-sekneɣ kra les images commentées, tikini. Voilà. Akka tettwalim iger-akini, c'est un terrain de foot i yella di tama Tasust, lǧiha n Ǧiǧel. Donc, bab n yiger-akini, niqal yeǧǧa-t, ttelɛaben abalu deg-s warrac. Taggara akken yella le coronavirus akini, ikerrez-it complètement, bac akken ad yuqem, bac ur ttemlilen ara warrac-nni, mulac ad helken. Voilà. Dakini, tettwalim d ilemẓiyen n taddart n At Sɛid, tama n Tegzirt, donc, i yewwin matériel médical, distribuyen-t à gauche, à droite. Dakini, akka tettwalim, wikini ur ssinen ara d acu i d coronavirus. Voilà, ilaq lweqt ideg ilaq lemḥadra. Akka, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ une distance d unat. Wagi d Ɛli Lawari, iwumi qqaren Itri Amellal, tama Imceddalen, yewweḍ leɛfu Rebbi, d anaẓur, terra-yas tajmilt Malika Dumran, imi d-nwala anat-agi, nenna-yas ad d-nini, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ma d wakini, c'est un agent de sécurité, donc, Ṭaher, yesɛa 52 iseggasen di leɛmer-is, ixeddem di sbiṭar n Xerraṭa, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Dakini, akka tettwalim, Algérie Post, deg mi yebda le confinement akini, nnan-ak ad xeddmen gar 8 d 12 deg wass n ssebt, ama d ass n lexmis. Voilà, d waki i d lexbar i d-tessufeɣ Algérie Post. Wid yettawin abrid ɣer Lezzayer, ilaq ad ẓren, wid d-yettruḥun syin-a, belli di Naṣiriya yeḍra-d yiwen ssix rrif n ubrid, donc ilaq ad lḥun s leɛqel, mebla ccek ad d-ttafen dinna des encombrements, tteswira i d-yeffɣen di Facebook, nnan-as ad nawi fell-as. Dakini, akka tettwalim, les sabots. Xeddmen les sabots, yiwet n tmurt, l'Amérique du Sud, anda yiwen ma yeɣleḍ, neɣ ma yettezzi dinna ɣef coronavirus-agi, ad t-ṭṭfen akka ar dihin, ad s-xedmen ṣṣabu, ur yezmir ara ad yuqem arma ixelleṣ leɣrama. Voilà. C'est des photos i d-sélectionniɣ, wakken nniɣ-awen, llan ttelɛaben abalu deg-s, ikerrez-it, ikrez iger-akini di tama Tasust, di lwilaya n Ǧiǧel. Voilà. D acu ara wen-d-iniɣ? Ad kkseɣ peut-être ayen akini bac ad d-binent les images akken iwata. Voilà. Ad nuɣal ar dakini. Ɣelṭeɣ di les photos. Ncallah, imi ara d-yeffeɣ le bilan n tameddit-agi, ɣef 5 d asawen, ad nqeṣṣret, ad neqqimet, ad nefk le bilan, ad nawi le bilan, ad nqeṣṣret fell-as, ad t-id-nkumunti. Donc, ad wen-iniɣ kan ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ tameddit-akini, surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ ttawil, winnat, dakini. Voilà, un instant. Voilà. Donc, ad d-nemlilet tameddit-akini, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi 5, ad nuɣal ɣef 5. Ad d-nawit, ad d-nkumuntit, amek i s-qqaren, ad d-nkumunti ayen i d-iḍerrun dakini di Tizi Uzzu, ladɣa yeɛnan coronavirus akked le bilan akkit n wass-akini. Voilà, d-ṭṭfeɣ, nniɣ-as, ṭṭfeɣ le générique, anda-t le générique? Anda-tt la page le générique? Mačči d ta, d tagi, xaṭi, xaṭi, truḥ la page le générique. Voilà, voilà. Mačči d ta. Mačči d ta. Aywa, d takini. D takini normalement. Voilà. Ad nfak s le générique. Sya en même temps, ayen tagi technique i nxeddem. Voilà. La 5. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ ttiɛad ɣef leǧwayet 5:30, 5:30, 6, bac ad nawi le bilan n waṭṭan-agi coronavirus, ar wanda yessaweḍ dagi di tmurt n Lezzayer. Ihi akkagi, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.